Horas marihita saluhutna di hamuah kamanami dohot inanami manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus adorak so tatangihon hata ni Tuhata cumulu mahita martangyang asini roha madi hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di pertangyangata imana tersurat di buku Dua Raja-Raja bidu 10 mamukasian ayat sada rodi ayat 8 laos trupukodo nagabi epistel di minggu pa 22 hon dung Trinitatis 30 sada Oktober 2020 sada hujahama dihita sono mahatani Tuhata patulu tauton dunggabe raja sian Israel si Hosea anak ni si Ela baki raja sia Judama si Hiskia anak ni si Ahas marumur 25 tahun ibana dina bakit raja jala 20 sia tahun liling na ibana mangarajai di Jerusalem. Ia gorni inana imasi Abia burunisi Sakaria jala diulahon ibana dolo moni rohani Jahoba sadok songon nabinahen ni si Daud opunay dilohai ibana huhud akka tabak jala dibulay akka ganaganaan jala dipasikon akka sobaon Asera jala dirosahi uluk tobaga nabinahen ni si Musa ay rasa tiki ujui say manutungi dau pahalak Israel tu si jala diguar due nehustan marhapo satu Jahoba debatani Israel lui bana jala sian nasa raja di Juda akana upudi sian ibana dangadong tudoson ibana marroha nang sian akka raja na jumulu sian ibana saya marsiloho do rohana tu Jahoba dang dipasurut rohana sian ibana jala diraduti tonana akan natinonahon ni Jahoba tu si Musa. Di bahini saya didongani Jahoba do ibana manang tu dia pe ibana mangalaka. Saya nama jadi doi. Laos memulik ibana huhusian raja di Asur. Dang be manguduk tu si. Di papatu ibana huhut halak Palestim saha rodi Gaza dohot partalpahan nasida olak nitukup parhalan sahat rodi huta naguting ima hatani Tuhata di hamuaka dongan saha porsiaon didokdo raja Hiskiaon raja manang bapak reformator di masana di tikina ala ditiki masa harajaun nama masa haibaruon manang reformasi di tonga-tonga ni bangsa Juda terlebih mai hai beruon sian parsobaon gana-ganaan hati hai nunga mada bu bangsoi tu sinkritisme danguduk be bangsoi mangului tu Jahoba nunga di pajongjong nasida sobao di nasida dak pulibbe parsobaon na tu debata Jahoba nunga marlaok di bayan nasida alani ujubakit raja si Hiskia di usia natardok posodo pe 25 tahun jala takas donaki didok di bagasa turpuki 20 sia tahun doi bana memimpin manang manggonggomi songor raja di Juda di patuduhon ibana do keseriusonna lahu manguluho bangsoi jala mabua mulak bangsoi marsoba holatu debatani si Abraham si Isa doho si Jakob debatani aka opunai hamaka amanami dohot inanami dakolan bapak pembaharuan manang bapak reformator di bidang keagamaan Raja Hiskiaon tardo bapak pembangunan fisik do ibana ay adong dosada bangunan na bersejarah dibangun ibana ima pembuatan sebuah terowongan air yang memang diperlukan di kota Yerusalem saat itu molo di Bibeli didok
aber dohot halian aik na manugu-nugu aik tu bagasan huta mengalirkan air ke dalam kota. Berita ni buidu tajaha anon di 2 Raja-Raja 20 ayat 20, Yesui di 2 Kronika manang 2 Tawarikh 32 ayat 30. Ini adalah suatu prestasi teknik yang luar biasa menurut ukuran zaman itu. Katanya prasasti itu masih ada sampai sekarang di Yerusalem. Gajang ni terowongan ni didok 573 meter. Bidangna 1,5 meter. Jala bagas na sipata do muba-uba. Olo do 1,1 meter sa 1,4 meter. Jala dibuat di Torunitano bawah tanah. Jadi ini bangunan bawah tanah. Karya Hizkia sungguh berguna. Pokoknya terdok Raja Naburjudo Ibana. Dia dikenang sebagai orang yang baik dan raja yang berguna. Hamua kadongan dia mah si idauta jala si auhonot tasian beritai. Na perjulu unang jo pitor tu prestasi nai teidate. Suku-suku dihitai ma wasa bui Ibana berhasil. Wasa bui Ibana sukses di masa harajaon nai. Ai gudang dur raja sebelumna bahkan sesudah Ibana pe gudang dan nur raja taida alai dak se sukses Ibana. Dak se hebat Ibana. Tutu suku-suku tak buasa bui Ibana sooni. Buasa bui Ibana dikenang sahatu tikio. Odora no marga si ido tasian trupukon. Torop dosian hitawon sai pitor hasil naido perjulu di ida. Hebat nai puang Ibana ninna kan gudang hepeng na. Itur hepeng na nagudang ido di bereng. Hapedang di boto na korupsi doi. Hebat na Ibana puang pitur bui direktur inna muse. Hapedang di boto na menyogo doate. Hebat na puang pitur sidung Ibana na ujianin na. Hape na itil do ilmu tilik. Di ngotamu doi na peruon. Odo do pitur perjulu do nga selesai ujian. Hape nang disurati do di hehenai akka alus ni suku-suku ni isurati di tangan nai. Apalagi akka anak buru setiki surati ma di hehena baise tutu guru na barani manikriate itur hatop sidung hape na ilmu tili do Ibana. Adong macerita adong masada duli-duli halak Batak. Tak pola pindah buah margana te sutung adong anon na tersinggung. Ganu mulak Ibana tu huta sian pangarat tuan na sia Jakarta sai hola nama buat dompet do Ibana tu hutanai. Jala begak do musi dompet nau. Adok sian kulit buaya, adong sian kulit rusa, dohot kulit na asing. Sai longang do jol mana di hutanon mamerek si duli-dulion. Ganu mulak Ibana longak sudi jol mai. Jala hampir sudido nasa hutai memuji-muji Ibana. Hebat tiap bah anak nisi adonangi ninna biru pani. Asal mulak pasti membuat dompet ninna akan di hutai. Disadatiki Roma akan jol mai madoko. Amang unang mahola dompet bah lihat tu hami. Ay ngapa gudak ku dompetonin. Jadi kuroa kaduk mulak dompet. Hapi isi na swadong. Inna jol mana di hutai matu Ibana. Ua isi na ima jol leon. Ninna sahalak na tua-tua di hutai ma tuduli-dulion. Pitoroi Ibana madok. Beres tulang. Gapang mai. Apalai. Huleo pedi hamu bulan naro 2 lebar bi nararai na Ibana. Isongon na pos matuturuhan yak kajol mai lakiruhan na sida mabiki dakola dompet puang doho dua sina di leon hebat mai puang anak ni siahai sai nabi marupani merberitai na sida
dilapoi holanina madihatai. Ibana rong natikos innabi. Hamuah kamang dohot tamuinang adong ma disisa dan tua-tua nung apala matua. Horoha apala opung ni bayo odoi disukun ibana ma opung nai. Ia ho opung ahado di ho bonokku ninna marupani. Roma opung nai mangalusi tak pola hepeng opung diau. Dungi sunabui biau maronan. Molo burju roham topung mon. Ya tunggati majo ngingikon. Nama tu duli-duli. Asabui hu harat jala hu hilil napurani. Ninna marupani. Mabigi si duli-duli tersonggok meibana. Pitor didok matopung nai. Anggo yopung tang bui terleonau bah. Maul dui. Molo hepeng babui ma. Alai anggo ngingi dui dok konopung arah. Tangadong terbuanawi. Inne bahana. Roma opung nai madok. Oh hido. Toe mabuti. Anggo sutar baik ko. Dan dia do honokku. Molo dompet do di doko lehonom mutuau. Arong dope dompet tu. Inna opung burunai marupani. Mangalusi ba. Dungi Roma opung buru manukun. Sesongon na penasaran opung buru naon. Unang jotahe. Ahadu karijo purwa di Jakarta. Inna mamanukun. Dang bui be digabusi si duli-duli opung nai. Ido ibana ma. Opung ulau ku Jakarta. Mabula do ina ibana. Ahadu na mabulau kamuna. Inopung naon. Mabula masopet opung. Ina ibana manangit tu pinggol lai. Mau maho. Idu hape ulom. Sedai maho. Ninna opung naima. Molo ido. Unak pula leo tuau agi aha. Ninna matu duli-duli. Dung didok songoni. Bah. Lau matok si duli-duli meret siya ni. Ibana pe nga mail atong ibana opung nai. Hamak kadongan. Unang hasil na ijo perjulo taida te. Proses na ido na rumikot. Itu aha mahepek sagunya te. Cara ido. Ya dung do dibuat ke penggudang-gudak tu jauh. Anggo sosial dalan na do. Wahai. Hamak kadongan. Mula mulak kita musim mernida turpukon. Wasa bui songoni Raja Hizkia berhasil di harajaon nai. Jala didok di ayat 5. Dangadong be raja di Juda tudusun ibana marroha. Baik yang sebelum maupun yang sesudah ia. Suku-suku ta ahado mabah ini. Mulutahida turpukon. Pinomat adong matulu kunci keberhasilan ni Raja Hizkia. Na perjulu ia melakukan apa yang benar di mata Tuhan. Budi taida di ayat tului. Diulahon ibana lomo ni rohani debata. Na paduahon ia percaya kepada Tuhan Allah Israel. Idu natajah di ayat 5. Marhapo satu jahuba debatane Israel do ibana. Jalan apa tuluhon ia berpaut kepada Tuhan. Tidak menyimpang daripada mengikuti dia. Dan ia berpegang pada perintah-perintah Tuhan. Iruna tajahan no di ayat onomi. Di hatabata na didok marsiloho do rohana tu jahuba. Dang dipasurut rohana sian ibana. Jala diraduti tonana. Akana tinonahon ni jahuba tu si Musa. Jadi molo tasukun nakiningan wasa bui songoni si Hizkia. Ina tulu halodo kunci sukses ni ibana. Odo kiat keberhasilan ni si Hizkia. Ia melakukan apa yang benar di mata Tuhan. Diulahon lomoni rohani debata. Jadi saliling lomoni rohani debata. Diulahon colmai, diulahon sasahalaki. Yakin mahita. Sukses doi. Berhasil doi.
na paduahon saliling ibana marhapo sa tu Jehovah. Ay da juk do say holad diri na do dihaposi. Yesoi akan na asing. Idua sadido parpesal meni marhapo sa tu Jehovah maho siyan nasaroham. Unang pangasahod dirim, unang pangasahod na binoto. Marhapo sa tu Jehovah berarti kita mempercayakan diri kita kepada Tuhan supaya kita ditolong, diurupi. Ay terbatas do kemampuata, terbatas do pabahinata. Jadi molununga tapasahat tu Jehovah halat na marhaposan ima na mempercayakan dirinya kepada Tuhan sepenuhnya. Dang naso gabi mulaw-law kita daw. Halak na marhapo sa tu Jehovah ima na merasa do ibana terbatas jala dihapur siyay ibana mampu Tuhani mengurupi ibana pasikopo na kaulo nay. Ia berpaut kepada Tuhan, tidak menyimpang daripada mengikuti Dia. Marsilohok rohana tu Jehovah, lohot rohana tu Jehovah, dang dipasur rohana sian iban, diradoti tonana. Odo kiat sukses ni Raja Hizkia. Sialani gabe didongani Jehovah ibana manang tu dia pe ibana mangalaka. Jala marhitido Raja Hizkia mampu papatu akka musuna songona tay bigina kiningan diturpuki. Jala paholakko dirina sianaka gudaan na dinahumaliang ibana. Tutu songor raja ibana dang mungkin sugudang akka gudaan nabui manait rohana asa meninggalhon debata Jehovah. Songor raja ibana terbuka do kesempatan tu ibana lahu mangulahon akka hagiut ni rohana. Tapi bukan itu Hizkia. Ia berpaut kepada Tuhan. Marsiloho rohana tu Jehovah. Hama kadongan sahapor siaon tiruat do na pinatuduhon ni Raja Hizkia tu hita di bagasan partikiano. Lapatan na hita pe buido songor rajai sukses jala marutung dia kapardalanata. Mangomo dia kaulota. Kuncina asal maolo patupahon songon naung pinatupan ni Raja Hizkiai. Ido kiatna, ido kuncina. Alania kamang dohot tamuinan ami maradusudi hita na mabigi jami taon. Molo sumarutung do pehitan waing batauji mamarnida hati bohado rupani dakta patupa do pe songon nabinahin ni Raja Hizkiaon. Jala molo naung marutuk pehita ya puji Tuhan. Alai tong do tauji musay maniganti boha parutunga siya dalan ni Tuhatta doi manang siyan akadalan na asing. Ima si patupauta jala oma sipay baruota. Jadi molo marutuk kita rupani ba tong dodohono ta puji Tuhan, tapi perlu juga kita evaluasi, perlu juga kita lihat apakah keberuntungan itu, keberhasilan itu dari jalan Tuhan. Jalan molo somarutung do pehitan waing ba perlu do tong tabereng rupani boha naung didalani do hita didalani Tuhani. Jala molo nunga didalani Tuhani hita ba memang daksay pitor songon na di rohat tayate ay sa guru tu debatado to. Jadi selamat membaharui hidup ma hita asa jupak kita akka pasu-pasu dinguluta marsada-sada. Amin. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu may jala pergugui hami mangulahotca. Asa unak kola panangin nangi sabing alai gabi siulahon hatami mahami siulahon lomoni roham.
di bagasan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amin.